Judges 16, Jueces 16. Then went Samson to Gaza, and saw there an harlot, and went in unto her. Fue Sansón a casa, y vio allí a una mujer ramera, y se llegó a ella. And it was told the Gazites, saying, Samson is come hither. And they compassed him in, and laid wait for him all night in the gate of the city, and were quiet all the night, saying, In the morning when it is day, we shall kill him. Y fue dicho a los de Gaza, Sansón ha venido acá, y lo rodearon y hallaron toda aquella noche a la puerta de la ciudad, y estuvieron callados toda aquella noche, diciendo, hasta la luz de la mañana, entonces lo mataremos. And Samson lay till midnight, and arose at midnight, and took the doors of the gate of the city, and the two posts, and went away with them, bar and all, and put them upon his shoulders, and carried them up to the top of an hill that is before Hebron. Mas Sansón durmió hasta la medianoche, y a la medianoche se levantó, y tomando las puertas de la ciudad con sus dos pilares y su cerrojo, se las echó al hombro, y se fue y las subió a la cumbre del monte que está delante de Hebrón. And it came to pass afterward that he loved a woman in the valley of Sorek, whose name was Delilah. Después de esto aconteció que se enamoró de una mujer en el valle de Sorek, la cual se llamaba Dalila. And the lords of the Philistines came up unto her, and said unto her, Entice him, and see wherein his great strength lieth, and by what means we may prevail against him, that we may bind him to afflict him. And we will give thee every one of us 1,100 pieces of silver. Y vinieron a ella los príncipes de los filisteos, y le dijeron, engáñale e infórmate en qué consiste su gran fuerza, y cómo lo podríamos vencer, para que lo atemos y lo dominemos, y cada uno de nosotros te dará 1,100 siclos de plata. And Delilah said to Samson, Tell me, I pray thee, wherein thy great strength lieth, and wherewith thou mightest be bound to afflict thee. Y Dalila dijo a Sansón, Yo te ruego que me declares en qué consiste tu gran fuerza, y cómo podrá ser atado para ser dominado. And Samson said unto her, If they bind me with 7 green withs that were never dried, then shall I be weak, and be as another man. Y le respondió Sansón, Si me ataren con 7 mimbres verdes que aún no estén enjutos, entonces me debilitaré y seré como cualquiera de los hombres. Then the lords of the Philistines brought up to her 7 green withs, which had not been dried, and she bound him with them. Y los príncipes de los filisteos le trajeron 7 mimbres verdes que aún no estaban enjutos, y ella le ató con ellos. Now there were men lying in wait, abiding with her in the chamber, and she said unto them, The Philistines be upon thee, Samson. And he brake the withs, as a thread of tow or tow is broken when it toucheth the fire. So his strength was not known. Y ella tenía hombres en acecho en el aposento. Entonces ella le dijo, Sansón, los filisteos contra ti. Y él rompió los mimbres como se rompe una cuerda de estopa cuando toca el fuego, y no se supo el secreto de su fuerza. And Delilah said unto Samson, Behold, thou hast mocked me, and told me lies. Now tell me, I pray thee, wherewith thou mightest be bound. Entonces Dalila dijo a Sansón, He aquí, tú me has engañado, y me has dicho mentiras. Descúbreme, pues, ahora te ruego, cómo podrá ser atado. And he said unto her, If they bind me fast with new ropes that never were occupied, then shall I be weak, and be as another man. Y él le dijo,
Si me ataren fuertemente con cuerdas nuevas que no se hayan usado, yo me debilitaré y seré como cualquiera de los hombres. Delilah therefore took new ropes and bound him therewith, and said unto him, The Philistines be upon thee, Samson. And there were liars in wait abiding in the chamber, and he brake them from off his arms like a thread. Y Dalila tomó cuerdas nuevas y le ató con ellas y le dijo, Sansón, los filisteos sobre ti. Y los espías estaban en el aposento, mas él las rompió de sus brazos como un hilo. And Delilah said unto Samson, Hitherto thou hast mocked me and told me lies. Tell me wherewith thou mightest be bound. And he said unto her, If thou weavest the 7 locks of my head with the web. Y Dalila dijo a Sansón, Hasta ahora me engañas y tratas conmigo con mentiras. Descúbreme pues ahora cómo podrás ser atado. Él entonces le dijo, Si tejieres 7 guedejas de mi cabeza con la tela y las asegurares con la estaca. And she fastened it with the pin, and said unto him, The Philistines be upon thee, Samson. And he awaked out of his sleep, and went away with the pin of the beam and with the web. Y ella las aseguró con la estaca, y le dijo, Sansón, los filisteos sobre ti. Mas despertando él de su sueño, arrancó la estaca del telar con la tela. And she said unto him, How canst thou say, I love thee, when thine heart is not with me? Thou hast mocked me these 3 times, and hast not told me wherein thy great strength lieth. Y ella le dijo, Como dices, yo te amo, cuando tu corazón no está conmigo. Ya me has engañado 3 veces, y no me has descubierto aún en qué consiste tu gran fuerza. And it came to pass, when she pressed him daily with her words, and urged him so that his soul was vexed unto death, y aconteció que, presionándole ella cada día con sus palabras e importunándole, su alma fue reducida a mortal angustia, that he told her all his heart, and said unto her, There hath not come a razor upon mine head, for I have been a Nazarite unto God from my mother's womb. If I be shaven, then my strength will go from me, and I shall become weak and be like any other man. Le descubrió pues todo su corazón y le dijo, Nunca a mi cabeza llegó navaja, porque soy nazareo de Dios desde el vientre de mi madre. Si fuere rapado, mi fuerza se apartará de mí, y me debilitaré y seré como todos los hombres. And when Delilah saw that he had told her all his heart, she sent and called for the lords of the Philistines, saying, Come up this once, for he hath shewed me all his heart. Then the lords of the Philistines came up unto her, and brought money in their hand. Viendo Dalila que él le había descubierto todo su corazón, envió a llamar a los principales de los filisteos, diciendo, Venid esta vez, porque él me ha descubierto todo su corazón. Y los principales de los filisteos vinieron a ella, trayendo en su mano el dinero. And she made him sleep upon her knees. And she called for a man, and she caused him to shave off the 7 locks of his head. And she began to afflict him, and his strength went from him. Y ella hizo que él se durmiese sobre sus rodillas, y llamó a un hombre, quien le rapó las 7 guedejas de su cabeza, y ella comenzó a afligirlo, pues su fuerza se apartó de él. And she said, The Philistines be upon thee, Samson. And he awoke out of his sleep and said, I will go out as at other times before and shake myself. And he wist not that the Lord was departed from him. Y le dijo, Sansón, los filisteos sobre ti.
Y luego que despertó él de su sueño, se dijo, esta vez saldré como las otras y me escaparé. Pero él no sabía que Jehová ya se había apartado de él. But the Philistines took him and put out his eyes and brought him down to Gaza and bound him with fetters of brass, and he did grind in the prison house. Mas los filisteos le echaron mano y le sacaron los ojos y le llevaron a Gaza y le ataron con cadenas para que moliese en la cárcel. Howbeit the hair of his head began to grow again after he was shaven. Y el cabello de su cabeza comenzó a crecer después que fue rapado. Then the lords of the Philistines gathered them together for to offer a great sacrifice unto Dagon their god, and to rejoice, for they said, our God hath delivered Samson our enemy into our hand. Entonces los principales de los filisteos se juntaron para ofrecer sacrificio a Dagón, sus dios, y para alegrarse, y dijeron, nuestro Dios entregó en nuestras manos a Sansón, nuestro enemigo. And when the people saw him, they praised their God, for they said, our God hath delivered into our hands our enemy, and the destroyer of our country, which slew many of us. Y viéndolo el pueblo, alabaron a su Dios, diciendo, nuestro Dios entregó en nuestras manos a nuestro enemigo, y al destruidor de nuestra tierra, el cual había dado muerte a muchos de nosotros. And it came to pass, when their hearts were merry, that they said, call for Samson, that he may make us sport. And they called for Samson out of the prison house, and he made them sport, and they set him between the pillars. Y aconteció que cuando sintieron alegría en su corazón, dijeron, llamad a Sansón para que nos divierta, y llamaron a Sansón de la cárcel, y sirvió de juguete delante de ellos, y lo pusieron entre las columnas. And Samson said unto the lad that held him by the hand, suffer me that I may feel the pillars whereupon the house standeth, that I may lean upon them. Entonces Sansón dijo al joven que la guiaba o guiaba de la mano, acércame y hazme palpar las columnas sobre las que descansa la casa, para que me apoye sobre ellas. Now the house was full of men and women, and all the lords of the Philistines were there. And there were upon the roof about 3,000 men and women that beheld while Samson made sport. Y la casa estaba llena. Y la casa estaba llena de hombres y mujeres, y todos los principales de los filisteos estaban allí. Y en el piso alto había como 3,000 hombres y mujeres que estaban mirando el escarnio de Sansón. And Samson called unto the Lord and said, O Lord God, remember me, I pray thee, and strengthen me, I pray thee, only this once, O God, that I may be at once avenged of the Philistines for my 2 eyes. Entonces clamó Sansón a Jehová y dijo, Señor Jehová, acuérdate ahora de mí y fortaléceme, te ruego solamente esta vez, oh Dios, para que de una vez tome venganza de los filisteos por mis 2 ojos. And Samson took hold of the 2 middle pillars upon which the house stood, and on which it was borne up, of the one with his right hand, and of the other with his left. Asió luego Sansón las 2 columnas de en medio sobre las que descansaba la casa, y echó todo su peso sobre ellas, su mano derecha sobre una y su mano izquierda sobre la otra. And Samson said, Let me die with the Philistines. And he bowed himself with all his might,
And the house fell upon the lords and upon all the people that were therein. So the dead which he slew at his death were more than they which he slew in his life. Y dijo Sansón, muera yo con los filisteos. Entonces se inclinó con toda su fuerza y cayó la casa sobre los principales y sobre todo el pueblo que estaba en ella. Y los que mató al morir fueron muchos más que los que había matado durante su vida. Then his brethren and all the house of his father came down and took him and brought him up and buried him between Zorah and Eshtaol in the burying place of Manoah his father. And he judged Israel 20 years. Y descendieron sus hermanos y toda la casa de su padre, y le tomaron y le llevaron y le sepultaron entre Zorah y Estaol, en el sepulcro de su padre Manoah, y él juzgó a Israel 20 años. Judges 16, Jueces 16.